Heimtali kirik hakati looma siis 1937. aastal juba. Et siia tulid Volooniast praegustelt Ukraina aladelt Saksa kogukond ja nad siis soovisid hakata siin ehitama omale kogukondate ja algul ehitati koolimaja, mis asub siit natuke eemal ja pastoraadimaja ja siis alustati kiriku ehitusega. See kirik on tegelikult ehitatud ütleme nii taaskasutusmaterjalidest. Need telliskivid on toodud Linnamäe mõisast osaliselt. Ja 38. aastaks jõudis ta nii palju valmis, et katus oli peal, aknaid ette ei jõutud, uksed ja need ei tegemata, sellepärast, et teine maailmasõda tuli peale. Ja peale seda siis jäi ta tühjaks, sest kõik läksid ära Saksamaale. Ja nõukogude ajal oli siin hoopis kanala, kartulihoidla, et see oli täiesti aknade kinni müüritud. Ning ja siis juba Eesti algul hakati seda taastama jällegi, et algul mõeldi siia teha orelikeskust, aga siis see plaan jäi katki ja siis 94. aastal oli siis esimene jumalateenistus siin. Et meil ongi kiriku aastapäev on juuli teisel nädalal. Et siis on kiriku, Heimtali kiriku sünnipäev. Need vitraasaknad on Dolores Hoffmanni omad ja see ümmargune vitraasaken. Ja on kasutatud kõiki kohalike meistrite ja inimeste tööd. Et Antslast oli Karin Kummi kaltsuvaibad, mis sümboliseerivad siis aastaaegu siin. Kevad, sügis, talv ja suvi. Et ja materjali on siis annetanud kohalikud puiduettevõtted ja kõik on tehtud siis omade käte ja et nendega töö. Ja kirku taastatakse siis olid Peeter ja Aime Animägi. Samuti need lühtrid on tehtud ise meistritel Ermar Irveselt. Ja üks huvitav seik muidugi on see, et mälumängu küsimuses on üks küsimus, kus on Eestis ainukene kirik, milles asub kamin. Et see on Heimtali kirikus, et teistes kirikutes on alati ahi olemas, aga siin on kamin on. Siis on Saksamaalt siis on käivad meil külas need, kes siin varem elasid ja teenisid, oli Platt kirikuõpetajad, siis nende sugulased ja nende järeltulijad siis on aidanud ka seda kirikut taastada, et need küünla lühtrid ja need on nende poolt annetatud, et nende toetus on ka olnud siin väga suur. Heimtali Peetrimõisa kirik oli ta algne nimetus, kui me 2002. aastal selle kiriku avasime ja pühitsesime, nimetasime teda Peetri kirikuks. Ja üks omapärane lugu oli selle kiriku ajalooga üldse see, et kui seda kirikut hakati ehitama, siis olevat üks külamees sõitnud hobusega sellest kirikust mööda ütelnud, et see kirik ei saa mitte kunagi valmis, sellepärast, et see ei ole ehitatud täpselt ilmakaarte järgi idast läände. Ja nii oligi, et kui 1930. aastate lõpul Hitler kutsus kõik sakslased kodumaale, siis ka see kirikuehitus jäi pooleli, kuni siis aastani 1994, kui see kirik kohaliku Sõmmerpalu valla valitsuse korralduse kanti ta Urvaste kogudusel. Urvaste kogudus hakkas seda kirikut taastama koos siit omal ajal lahkunud sakslaste järel tulijatega. Nõnda on see kirik meile saanud armsaks, nüüd ta ei ole enam sakslaste kirik, nüüd on ta Urvaste koguduse abikirik, on meie endi kirik ja siin kirikus on veel selline lugu, et meil on Kanepi kogudusega leping sõlmitud, nemad on meile laenanud oma ühe surnuaia ala kalmistu kella seniks, kuni ükskord see Heimtali kirik suudab osta endale uue kirikukella.
ja kuna ta on Peetri kirik, siis altari vitraasid jutustavad just sellest vaikse või suure nädala sündmustest, kuidas Peetrus salgas ära Jeesuse ja kui Peetrus kuulis kuke kiremist, meenusid talle Jeesuse sõnad, kes oli talle öelnud, et enne kui kukk hommikul kireb, oled sina mind kolm korda ära salanud. Nii et Heimtali kirik on meie armas kirik, mille pühitsesime aastal 2002 ja siin toimuvad jumalateenistused iga kuu teisel pühapäeval kell 2 ning ka suurtel kirikupühadel jõulupühad, ülestõusmispühad, nelipühad. Need tere tulemast ka siia kirikusse oma silmaga vaatama, mis siin kõik on.